Good morning, kids. Esta es la lección número 7 de la page número 6 de Speaking English. Draw the missing parts. Draw the missing parts. Dibuja las partes que faltan. La tapa, el resto de la tuerca, ladrillo, gusano, pintura, tachuela. Now, point. Point to the tube. Point. Point to the tube. The tube. El tubo. Point to the paint. Paint. Pintura. Point to the inchworm. Inchworm. Gusano medidor. Point to the tack. Tack. Tachuela. Point to the brick. Brick. Ladrillo. Point to the fuse. Fuse. Tuerca. Very good. Check up. Find and circle. Find this and circle them in this. Encuentra estas y circúlalos en esto. Very good. Now, point. Point to 59. 59. Point to 60. To 60. Point to the inchworm. Inchworm. Gusano medidor. Point to the tack. The tack. Tachuela. Point to the chain. Chain. Cadena. Point to the brick. Ladrillo. Point to the wood. Wood. Madera. Point to the tube. Tube. Tubo. Point to the cricket. Cricket. Grillo. Point to the paint. Pintura. Very good. Self-test. Color. Color all this. Colorea todas estas. Now, point. Pongan mucha atención en esto porque esto es el vocabulario del examen. Point to the dog. Dog. Pato. Dog. Point to the worm. Worm. Gusano. Oruga. Perdón. No. Este es inchworm. Este es caterpillar. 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 Oruga. Cricket. Cricket. Grillo. Pigeon. Pigeon. Paloma. Ant. Ant. Hormiga. Kite. Kite. Papalote. Cometa, perdón, cometa. Inchworm. Inchworm. Gusano medidor. Gusano medidor. Inchworm. Ladybug. Ladybug. Mariquita. Squirrel. Squirrel. Ardilla. 55. 55. 55. Butterfly. Butterfly. Mariposa.
butterfly, swan, swan, cisne, flower, flower, flor, rope, rope, cuerda, marbles, marbles, canicas, brick, brick, ladrillo, tree, tree, árbol, swing, swing, columpio, grass, grass, pasto, bridge, bridge, puente, chain, chain, cadenas, sailboat, sailboat, velero o bote de vela, hammer, hammer, martillo, house, house, casa. Very good. Recuerden que tienen que estudiar estas últimas 2 páginas que son las que vamos a ver también en el examen. Dios les bendiga.